faci? Placca inversione 344, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Dimmi, tù chì sì andatu in Hong Kong, perchè culà manghjanu cù i stecchi? Chì ne sò, forse chì ùn si volenu micca imbruttà e mani. È l'africani perchè manghjanu cù e mani? Ùn eranu micca furcine quallà, i dintacci. È noi, perchè manghjemu cù e furcine? Ma senti, mi voli lascià travaglià, sì o nò? Oh, m'hai pigliatu per Colombo, chì n'hè? Oh, ùn aghju micca scupertu l'America eiu, eh? Chì ci hè? Ùn hè Colombo, cuntinuemu. Va bè, 20 minuti per cumprà u pane, eh? Ancu di grazia chì u panatteru hè solu à 2 minuti à pedi. Oh, ùn hè micca colpa mea, hè passatu u pastore cù a so banda, hà bluccatu a strada. È allora? Ùn pudii viaghjà à bordu di strada? Viaghjà? Ci sò stata in vittura, per quale mi piglia? Eccu, avà hè ghjalatu. Ah, cù u to aiutu à u riscaldamentu climaticu, ùn sarà freddu più tantu, vai puru. Oh, Landru, voi chì avete campatu, a cunniscite l'origine di u pischizzu trà Caracutu è Castellacciu? Bella sicura. In 1896 ci avete sciaccatu a carcassa d'un sumeracciu nant'à a strada di a nostra pussessione. È cumu a sapite chì era Castellacciu? Ma perchè era u sumere di u prete di Castellacciu, nò? Ah. È tandu, ch'avete fattu? Bè, noi tandu avemu riparatu a carcassa di u sumere è l'emu messa nant'à u chjassu u ghjornu di a vostra pussessione. È noi ch'avemu fattu? Bè, l'avete pigliata è l'annu dopu l'avete sciaccata nant'à a strada di a nostra pussessione. È dura sinu à oghje? È bella sicura chì dura sinu à oghje, c'est la culture, ma micca sempre listessa carcassa, nò? Oghje avemu un sumere di plasticu, un gunfievule, vedi? Cosa succede? Tuttu stortu, ma bon, un sumere. Mi pare tuttu un plasticu gunfievule. Cosa? Nudda. Ah, bon, ah. Chérie, qu'est-ce que t'en penses si je plantais aussi des arômes ? Oh ! Je sais pas, je m'en fiche, hein. Ah bah, c'est joyeux ce soir. T'as pas le moral ? Non, la journée de merde, là, le dossier c'est compliqué sur lequel je travaille, là. J'ai pris 2 kilos, tout ça, ça me mine. Ça, c'est pas grave, hein, Claude ? Ouais, c'est ça, ouais. La voiture chez le carrossier depuis 2 jours, j'ai cassé mon bracelet-montre, les journées de merde qui s'enchaînent. Claude, j'ai un cancer. Oh mon Dieu, c'est pas possible, qu'est-ce que tu me dis ? Bonnie, c'est pas vrai. Non, c'est pas vrai. Mais pourquoi tu fais ça ? Tu es folle ou quoi ? Et pour que tu aies une bonne nouvelle aujourd'hui. Youpi, j'ai pas de cancer. Alors, je vais aller nous servir deux bons verres de vin. Et lorsque je reviens, je veux que tu sois heureux. Babin ! Babin ! Eh ben. Débile. Chì ci hè? Pari spaventatu da i grilli, pari. Mi preparu per u marathon. Chì marathon? Bè, ùn sì micca à u currente, u marathon di Caracutu. Cumu? Eiu, a meressa hà mandatu un invitu à tutti i giovani spurtivi di u paese. Ùn t'hà micca mandatu à tè? Iè, iè, sicuru chì m'hà mandatu, ma si sarà persu in u currieru. Era u mele, oh. Aspetta chì a chjamu. Allô? Oui, allô? Madame la mairesse, iè. Oui. Ghjè Jojo custine. Nò, chjamu per quell'affare di u marathon. Ùn aghju micca ricevutu l'invitazione eiu. Ah, iè, iè, ah, d'accordu, iè, iè, bà, bella sicura, capiscu, capiscu, iè, iè, iè. Bon, bon, va bè, va bè, allez, iè, iè, iè. È allora? Nò, hè nurmale, l'hà fatta apposta. Ah. M'hà dumandatu di stà in casa, m'hà dettu: Jojo, stà in casa, capisci? Ci vole à lascià vince i giovani appena. Nò. Allora Jojo si starà in casa, sicuru, nurmale. Jojo Bolt. Vedi, oghje i coppii facenu di menu in menu cinini, eh. È eiu sò mi maritu, ùn sò micca sicura di vulenne cinini. Ah, questu ùn la poi micca dì avà, eh. Poi cascà incinta senza vulella. Ma u mo maritu, s'ellu mi tene cara, li dumandu di fassi sterilizà. Ah, iè, ma ci vole à fà attinzioni. È perchè? Ghjè sterilizatu. Ghjustappuntu. S'è tù caschi incinta, u to maritu hè curnutu è a sà. Oh, pas con. Oh, incredibile, oh. Hai vistu, eh? Dicenu chì a fine di u mondu sarebbe da quì à 5 anni. È ci credite à què? Hè sicuru, sò scientifichi chì a dicenu, guarda, anu calculatu tuttu, micca, catastrofe naturale, cambiamentu di clima, pandemie, guerre, coronavirus, eccetera, eccetera, tuttu, tuttu, tuttu anu calculatu. Ouais. Ma di tutte manere voi ùn risicate nunda. È perchè? Perchè in Caracutu avete 50 anni di ritardu, allora sarà listessa per a fine di u mondu, nò? C'est pas faux. C'est même vrai. À moins que vous ne vouliez récupérer ça. Les films d'amour, moi, ça m'a toujours fait pleurer. J'ai ouï dire que vous étiez un génie. Mais tu as toujours été très sensible, mon chéri. Oui. Apparemment, je ne suis plus dans le... Non, parce que tu vois, là, elle le trompe. Vous en faites pas. Parce qu'elle pensait qu'il la trompait. Mais alors, si tu veux, c'est triste quand même. Non, mais là, je suis en train de lire un roman. Ah, excuse. De la farce. Et aussi du pain rassis avec du beurre. C'est très philosophique. Oh, qu'est-ce qu'il y a ? Non, je veux pas te déranger, mais... Jamais philosopher le ventre vide. Tu as eu combien d'hommes avant moi ? Est-ce que vous avez faim ? Eh bien... Tu réponds pas. Attends, je cherche la calculette. La... Je vous ai vu cuisiner. 9 fois 6, 54, plus 3, 57, multiplié par 10, 570, plus 25, 595.